madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw simsa shim lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kahpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 15 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta 13 ya rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, ngwi pyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nna, de a hpang, Karai Kasang a mungga sharin hkaja la ai lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, shawng nnan Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, ngwi pyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwi pyaw dinghku lamang hta gaw, lai wa sai ten hta shapoi ya lai wa sai, dinghku hta namhpa matsim wan hpe koi gam ga ngu ai, ngam nga ai daw hpe bai, kalang mi bai hkap madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai kanu kanu kawa, ningbaw ningla ni e, anhte a kashu kasha ni, ramma ni a makau grup yin hta tsa chyaru lu sha ai, kani namhpa lu sha ai, masha langai ngai du wa shang wa ai hte, tinang a kashu kasha ni hpe n kaja ai lam, lailen ni hpe e sharin ya na langai ngai byin shangun chye wa nna, kashu kasha ni a matu, ramma ni a matu, namhpa malu masha jai lang na matu, grai loi wa na hpe anhte myit dum ra nga ga ai re. Dai majaw, tsawra ai kanu kanu kawa ni, si mani myit su zalet kung kyang ai kanu kawa, ningbaw ningla ni, jinghku jingyu ni hte amyu sha ni a kamhpa gring ai ningbaw ningla kaja ni byin tai shangun mayu ai rai yang gaw, anhte hkum nan kaja ai lai kyang kasi madun let e lam woi ra nga ga ai re. Anhte a makau grup yin hta, ya ten hta e namhpa malu masha, tsa chyaru kani namhpa hpe jai lang taw nga ai ni mung, ya na prat ban ramma ni a shawng hta e, ramma ni mu mada ai ginra hta e, lusha jai lang dan ai lam hpe koi gam nna, prat ban nnan ramma ni a prat hta e, namhpa malu masha hkoi san ai prat du hkra, anhte yawng karum shingtau ra na gaw ahkyak nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a kashu kasha ni prat ram kaba wa ai aten, shi a manaw manang ni hte kanawn mazum ai lam hta anhte atsawm sha yu maram gawn hkang ra nga ga ai. Shanhte a manaw manang ni a lai kyang lailen ni gaw, tinang a kasha a ntsa kup lu ai kun, ngu ai lam hpe mung maram yu ra nga ga ai. Bai nna, anhte kanu kawa ni hkum nan mung, namhpa malu masha hpe koi gam ra ai zawn, kashu kasha ni hpe mung namhpa malu masha koi gam ra ai lam, namhpa malu masha a n hkru n kaja ai lam ni, tinang a prat sha n-ga, kun dinghku, shinggyim uhpung uhpawng hte kaga hkrat sum ai lam law law rai wa chye ai lam hpe, shanhte chye na hkra atsawm sha tsun sharin shaga na mung ahkyak nga ga ai re. Dai majaw, tsawra hkungga ai kanu kanu kawa ni, ndai namhpa matsa chyaru hpe e, anhte kashu kasha ni a prat de n du shang lu hkra, anhte kanu kawa ni, ningbaw ningla, woi awn taw nga ai ni hkum nan koi gam let e kashu kasha ni hpe sharin shaga la na gaw, grai nan ahkyak nga mali ai re. Bai tsawra ai kanu kawa ni hte, uhpung uhpawng hpe woi awn taw nga ai ningbaw ningla ni e, anhte a kashu kasha ramma ni gaw, anhte hpe e hpa lam mi tsun dan wa ai rai timung, manang langai zawn madat ya na mung ahkyak nga ga ai. Kawa re ai majaw, kanu re ai majaw, ningbaw langai re ai majaw, n tsun gu ai lam ni n nga hkra, anhte hkum nan madat ya, galaw ya na gaw ahkyak nga mali ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kanu kawa nkau gaw, mara jaw, mara tam ai lam ni galaw chye ai majaw, kashu kasha ni a ga, kanu kawa hpe yawng n gwi tsun ai hpe mu lu nga ga ai. Dai zawn rai, kanu kawa hpe n tsun mat ai shaloi, anhte kanu kawa ni hku nna kashu kasha ni a masa lam hpe chye na na matu yak wa chye nga ga ai. Ndai zawn re ai ten ni, anhte a kashu kasha ni a myit pru, myit le lam ni hpe gara hku nna jai lang nga ai hpe anhte kanu kawa ni n lu chye mat sai rai nga ai. Dai ni na prat hta anhte a ma ni, ramma ni a myit le myit pru lam ni, masa lam amyu myu nga chye nga ga ai. Kaja wa nan kaja ai hte n kaja ai lam ni law law hkum hkra nga nga ga ai re. Shinggan de pru hkawm muk sha ai, hkrun lam hkawm ai, manaw manang ni hte grim ginsup ai, mahkawn marawn hkawn ai lam ni galaw chye ai zawn, tsa sharu lu sha ai, namhpam lu masha jai lang ai hpe myit le myit pru lam hku nna jai lang chye nga ai hpe mu mada lu ga ai. Dai majaw, anhte kanu kawa ni, anhte a kashu kasha ni a myit hkam sha lam ni hpe gara hku nna hparan lang nga ai ngu ai hpe chye da ra nga ga ai. Grau nna gaw, kashu kasha ni myit tsam bu tsam ba taw nga ai ten, langai ngai hpe hpaw tsun dan shangun mayu ai lam mung, myit hpe atsang awang nga hkoi mat shangun chye nga ai zawn, shanhte sa hkawm mayu ai shara de sa let e rau sha hkawm sa jai let, shanhte a myit tsam bu tsam ba ten ni hta n kaja ai lam ni hta n hkawm sa mat u ga, anhte kanu kawa ni hkum nan ahkyak la, galaw sa, pawn ba makawp maga na gaw ahkyak nga ga ai. Ndai shara hta kanu kawa langai ngai namhpam lu masha jung nga ai rai yang, kashu kasha ni mung shanhte a myit tsam bu tsam ba nga ai ten ni hta kaga kaja ai masa lam ni hpe jai lang na malai, kanu kawa, shing rai, masha kaba ni jai lang ai ladat ni hpe grau nna galaw wa chye nga ga ai re. Anhte tsa chyaru ya kawa gaw kani ya kasha hpe tsun sharin shaga n lu ai lam hpe anhte makau grup yin ni hta mu lu nga ga ai. Namhpam malu masha langai ngai jung jai lang nga ai kanu kawa a kashu kasha ni shagu gaw, namhpam bai jai lang ai lam byin mai ai ngu n tsun lu tim, namhpam malu masha jai lang na matu kaga masha ni hta grau nna ahkaw ahkang byin shangun nga ai hpe, anhte kanu kawa ni myit dum sadi ra nga ga ai re. Dai re ai majaw, tsawra hkungga ai kanu kawa ni e, anhte a kashu kasha ramma ni a prat shawng lam masa tsawm htap wa lu na matu gaw, kashu kasha ni a prat kata de namhpam malu masha n du shang wa lu na matu, kanu kawa ni hkum nan namhpam malu masha hpe e koi gam let, shanhte a makau grup yin hta mung, kaja ai makau grup yin byin wa hkra galaw ya let e, anhte a kashu kasha ni a prat hpe makawp maga la nga ga law. Karai a yaw shada ai hte maren, myit manghkang let sha, du daw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharat, gawgap sa wa ga i, sawhkawn e. Dai ni na online tara ga sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Cardinal Charles Bo kaw nna mungga hkaw tsun ai lam hpe hkam madat la lu na ga ai. Kaga masha ni hku nna, Karai Kasang shi a lam hpe hpaw malan dan ai lam, tsawra ai shiga madat ai nu wa hpunau ni, langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai, pajau wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Kasa Petru a laika 1, daw kaba 4, daw kaji 10. Madu Karai Kasang shi a tsawra ai mungsung lam ni, anhte hpe hpaw malan dan ai lam ni, hpan law law nga ai hta, makau grup yin na kamsham ai hpunau ni hku nna mung, shi a tsawra ai masin salum hpe anhte hpe hpaw malan dan ai lam galaw nga ai. Hebre laika, daw kaba 10, daw kaji 24, 25. Tsawra ai myit rawng wa na hte, kaja ai amu bungli byin wa na matu, shada da shingjawng hkat lu hkra, langai hte langai myit tau myit htan nga ga, tinang a zuphpawng ai lam hpe n koi n kau ai sha, shada da hpe shadum jahprang ai lam grau galaw nga ga, dai nhtoi du magam ra ai hpe nanhte chye myit dai majaw, shingrai shadum jahprang shara grau nna rai nga ai. Anhte shada da shadum jahprang n-gun jaw lam ni galaw lu hkra, Karai Kasang gaw anhte hkum shagu hpe chyeju atsam ni jaw ya nga ai. Dai chyeju atsam ni hpe sung lai nna, shada da tsawra daw jau hkat nga let, Karai Kasang a mungdan hta hkum tsup ai asak apra anhte lu la hkra shakut ra ga ai. Kasa Pawlu tsun ai, Anhte gaw tinang a lam hkaw dan ga ai n re ai sha, Madu Hkristu Yesu a lam hpe mung, anhte nan Yesu a jaw e, nanhte a shangun ma ni rai nga ga ai hpe mung, hkaw dan nga ga ai, nsin hta nhtoi htoi u ga, nga nna tsun ai. Karai Kasang gaw Hkristu a myi man kaw nna, Karai Kasang a hpung shingkang a chye chyang ai nhtoi hpe shapraw ya lu u ga she, anhte a karaw lawan e jahtoi ya ma ni ai. Rai timung, dai jahtum jalai re ai n-gun atsam gaw, anhte kaw na n re ai sha, ndai sutgan gaw ga dibu hta sha anhte rawng da ga ai. Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju atsam ni gaw, anhte tinang a lam hkaw dan na matu n rai, Madu Yesu Hkristu a lam hpe hkaw dan na matu she re, ngu nna kasa Pawlu shadum ai. Karai Kasang anhte hpe ap jaw ya ai chyeju atsam ni gaw, anhte n sadi la yang, aloi sha bai shamat kau lu mai ai, ngu ai lam hpe shadum na matu, ndai chyeju ni gaw ga dibu hta anhte rawng da ga ai, ngu nna kasa Pawlu tsun ai rai nga ai. Shi Madu a tsawra ai lam hte n-gun atsam hpe hpaw malan dan na matu, n-gun kya ai anhte hpe shi sung lang ai. Anhte a grup yin hta shanu nga ai anhte a hpunau ni gaw hkum tsup ni n rai, gawn kya ai ni re, ngu ai hpe Madu Karai Kasang chye nga ai. Hkum tsup ai, chyoi pra ai, san seng ai masha ni hpe sha, Karai Kasang shi a tsawra ai myit madun ai chyeju jaw ai rai yang, anhte a matu myit mada shara n-gun lu hpa n tai lu na re, n ging n dang ai hpani hpe Karai Kasang shi a shaman chyeju ni matut nna jaw ya nga ai, ngu ai lam ni hpe mu mada ai majaw she, anhte a matu myit mada shara n-gun lu hpa tai nga ai rai nga ai. Anhte a hpunau ni hta Madu Karai Kasang madung shalen ya nga ai shi a masin salum gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe tut e tsawra nga ai, anhte a n hkum n tsup ai, gawn kya ai lam ni a majaw, shi galoi mung myit daw mat na n rai, ngu ai lam rai nga ai. Shada da sharawt madat yu nna, myit n-gun lu la nga ga, n hkum n tsup ai, gawn kya ai hpunau ni hta Karai Kasang madung shalen ya nga ai, shi a matsan dum lama ai lam hpe mu mada nna, n-gun tai nga ga, hkum tsup chyoi pra ai majaw, Karai Kasang a chyeju lu la nga ai, ngu ai masa n re ai sha, ra rawng gawn kya ai ni hpe Karai Kasang tsawra myit madun nga ai, ngu ai lam hpe madaw, masha ni yu mu la lu hkra galaw ga. Karai Kasang a tsawra chye dik ai shi a masin salum hpe ga dibu hte bung ai, hteng ga loi ai, anhte a masin salum ni hta bang da ya nga ai, ngu ai lam hpe myit dum nga let, shada da wenyi myit n-gun sharawt ya hkat nga ga. Tsawra ai myit rawng wa na hte, kaja ai amu bungli byin wa na matu, shada da n-gun atsam tai lu na lam hpe myit shapraw la nna, langai hte langai lachyen ginhka hkat ai lam n galaw ai sha, shada da shadum jahprang ai lam grau galaw nga ga. Lawu na lam ni hpe myit sumyu akyu hpyi mai ai langai, kaga masha ni hku nna, shi Madu a tsawra ai masin salum hpe hpaw malan dan na, Karai Kasang ra sharawng nga ai, ngu ai lam hpe sumru yu mai ai. Lahkawng, kaga masha ni hta Karai Kasang a tsawra ai salum hpe mu mada wa lu hkra karum ya rit, ngu nna chyoi pra ai Wenyi kaw kyu hpyi mai ai. Masum, Madu Karai Kasang a tsawra ai lam hpe madung shalen lam shabring na matu, dai ni galaw lu ma ai lam hpe myit sum yu mai ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Nmawk Jaw ginwang goi kahtawng sai pru yang kaw shanu nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, hkungga ai RVA nsen lamang hta lit la nga ai wa jau mama sara, sara ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Ngai na myit hta chye mayu ai lam ni hpe naw myit taw nga yang she, ngai chye mayu ai lam ni hpe shapoi ya ai, hkai lu hkai sha lam hte seng ai, kaning re ai malu masha ni hpe sha yang gara hku n htuk ai nga, ngai na myit hta chye mayu ai lam ni hpe shapoi ya yang, grai hkrak na wa nga myit taw yang, ang sha madat hkam la lu ai, myit hta chye mayu ai myit ni katu nga ai ten hta madat hkam la lu ai hte, tsa ni, biya ni hte chyu lu galaw da ai luhpa ntsin ni hpe n mai kayau lu ai nga ai hpe, sara num Julian Dawng Ja Ing shana ya ai kaw nna hkap madat la lu ai majaw, grai kabu ai hte, grai chyeju kaba sai ngu chyeju dum dat ai lam shana dat lu ai hte, wa rem yang masum ya kalang wa lawng hpe sama hkoi ai baw, tsi ni gat ya let manam shagram ai kaw nna makawp maga san seng ai lam ni mai galaw ai nga ai hpe na la lu ai majaw, grai kabu ai ngu tsun shana dat lu nngai hte, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe mung, tinang hkrai madat la na, tinang hkrai chye ai hku n re ai sha, manaw manang ni hpe mung gam garan ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shadau Jau ginwang Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya ten mi wa mung Lungchawn Jau ginwang Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shadum ai. RVA magam gun ni yawng hte shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ngai hpe shangai wa ai shani kaw nna, ya dai ni na ten du hkra, bausin makawp maga yang nga ai Hpa Madu Karai Kasang hpe mung ndang tsun hkra chyeju shakawn nngai. Bai nna ngai hpe shangai chyinghkai ai chyeju Madu Nu Yan Wa hpe mung chyeju dum ai. Lai mat wa sai ten hta ngai kasha nu hpe shayawn kau ai, shahpyit kau sai mara ni hpe mung raw dat ya rit ngu hpyi nem dat lu nngai. Lai wa sai, kanu kawa poi masat hta ngai n lu du tim, nu a matu ngai kasha galoi mung akyu hpyi ya nga nngai. Nu galoi mung ngwipyaw hkam ja let, sak galu gut gu ai hte sak hkrung hkawm sa lu u ga, anhte kashu kasha ni yawng hpe sinlum lu ai ningshawng kaja, chyinghkai kanu rai u ga ngu, ngai kasha chyeju dum lam shana dat lu nngai. Anhte Shadau mare kaw shanu nga ai chyeju Madu Wenyi kanu kawa tai nga ai ni yawng hte kanu kawa aya hta shang tsap nga ai ni yawng mung, ngwipyaw simsa ai chyeju hkam la lu u ga, yawng a ntsa Madu Karai Kasang bau sin ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau a Seng Maria Shrine Nhtawm Hpang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Pawk Pa gaw, hkungga ai myit su kanu kawa ni hte ramma ni yawng, anhte RVA de n-gun jaw hpaji jaw la ga, RVA gaw anhte a matu manu jahpu n ra ai jawng langai mi re ai majaw, nang ngai anhte sha n-gun n jaw yang gaw, kadai wa n-gun jaw na re? Dai majaw, nang ngai anhte yawng a lit re n-gun jaw la, hpaji jaw la, alu ja gumhpraw ni hte mung karum la ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, zuhkung dingni mahkawn da ai, N Hka Sai Madu Hte ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Pangkang Jau ginwang Loi Chye Awng Nan kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shigwi Jau ginwang, Hku mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai Manmaw Deng Lahkawng kaw shanu nga ai Ningshawng, Chyangai kaw tum ta masha ni yawng, Karai Kasang a shinglum ai chyeju shingnip singkaw npu hta ngwipyaw hkam kaja let, myi man galaw sai magam lam ni awng dang lu mu ga, ngai kaning du nga ai shara kaw na, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Zaubung Jau ginwang Kaihtik mare kaw nga lai wa nna, Ya, Panghkak Jawng Ginwang, Loi Je, Seng Ja Lawk, IDP camp kaw shanu nga ai, Sarama Jacinta Lahpai nang tawng kaw nna, n nga masai, chyeju madu Wa Jau Joseph Kaw Lu Awng Li, Mama Angela Wa Je Hkawn Tawng Yan Na Wenyi, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ni ngai nga lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai hte, Karai a magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, myit dum nga ai ya ten Miwa mung kaw bungli galaw taw nga ai, Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam bungli ni yawng awng dang lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, N Hka Sai Madu hte ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Bai wa na, Madu a lagaw hpang de, bai wa na, nye myit masin yawng hte, n ging dan nye prat n hkum tsup ai rai tim, Madu e, masha naw dum la re. Lai sai ten, nye prat a shawng lam maga wa, mungkan hta si na zawn nga ai salum hpe, shi lam woi tau la, ningsin htawng kaw na, hkye la sai, Madu a tsaw myit hte. Dan shagu ngai hpe lam woi rin Madu, dan shagu ngai hpe hkum kau da rin Madu e, nang hte n kam hka sai nye salum. Dan shagu ngai hpe lam woi rin Madu, dan shagu ngai hpe hkum kau da rin Madu e, nang hte ngai amying sha nga mayu. Bai wa na, Madu a lagaw hpang de, bai wa na, nye myit masin yawng hte, n ging dan nye prat n hkum tsup ai rai tim, Madu e, masha naw dum la re. Lai sai ten, nye prat a shawng lam maga wa, mungkan hta si na zawn nga ai salum hpe, shi lam woi tau la, ningsin htawng kaw na, hkye la sai, Madu a tsaw myit hte. Dan shagu ngai hpe lam woi rin Madu, dan shagu ngai hpe hkum kau da rin Madu e, nang hte n kam hka sai nye salum. Dan shagu ngai hpe lam woi rin Madu, dan shagu ngai hpe hkum kau da rin Madu e, nang hte ngai amying sha nga mayu. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, anhte a Myanmar mungdan hte mungkan ting simsa wa na matu, Wa Sara Byin ka tawn da ai, ngwi pyaw simsa lam a matu kyu hpyi ga hpe arau jawm hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte a kyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai, laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, dudaw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai, ngu ai nsin hte sha hkrum nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw, kaman lila rai masai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit, anhte hpe simsa lam jaw ya rit, simsa ai lam hpe sharin ya rit, simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit, Anhte a myi hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de, majan galoi mung n byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re ngu nna tsun lu mi ga, Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra shawang myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan da nna, masha shada da hpe hpunau na majing mi zawn rau kanawn mazum nga lu na matu, tsaw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai ya rit. Anhte hte n htan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw na simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw na myit kam ai de, shada gasat ai kaw na mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe anhte ahkyak da, na la lu myit ga, myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ninghtan wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan shabung hpe anhte a kraw lawang hta matut hkru grung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n ju n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw na hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw, anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a sak hkrung lam hpe mung, Shalom ngu ai simsa ai hkrun lam shatai ya ring law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.